Busidong townor mazé Tamencong hoó de hénanottú héndilla háit zon foijjonto Ruáingga ókkolóre Mog bagir torfóttu mari félaiyé de, inor kessú hóbor loi enár, ar hás gorí enár Mog bagi zibá kainthúkka asé, híbar torfóttun héndilla hono háma cotto townor mazé héndilla Mog militari ókkolóre dóri enár zora di félaiyé de, inor kessú hóbor loi enár. Aró héndilla hono háman Mog bagir torfóttun héndilla Murung ókkolóre dóri enár Mondu townottú héndilla Murung ókkolóre dóri enár héndilla cót cót Murung ókkol dóri training dedde, inore héndilla dóri enár loigiyé hoó de, inor kessú hóbor loi enár, hás gorí enár ziín Tennafor Baássara asé, Tennafor Baássarar mazé héndilla dahait ókkolóre uggúa faáror mazé operecon solai enár héndilla 17 zon dahait dóijje de, inor kessú hóbor loi onorar hañsé házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar bái beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 2025, 1 macor aijja óilde 25 tarík. Añárar bái ki hoitó sailé hás gorí enár Busidong townor mazé ekkán Tamencong buli hoó na fara asé. Fara hénanor mazé yar agottún héndilla aró dhákur dhúkur fara asé de, Tamencong fara hoó de hénanor dhákur dhúkur fara asé, héndilla fara ókkolottún Mog bagiye héndilla ek farattú dui zon, tin zon héndilla manúic ókkol dóri dóri loigiyé de, héçe bútore héndilla 9 lombor rekkuwa asé, 9 lombor rekkuwattú dui zon foijjonto dóri loigiyé, héndilla 3 lombor rekkuwa asé, 3 lombor rekkuwattú no zon foijjonto, 4 lombor rekkuwa asé, 4 lombor rekkuwattú héndilla 15 zon, ala 5 lombor rekkuwa asé, 5 lombor rekkuwattú 36 zon. Beggúne total 60 zon foijjonto Ruáingga ókkolóre gura óite burar bútore tokoriban e dormiyane inor mazé héçe bútore añárar maa boin ókkol foijjonto asé, maa boin ókkolóre tokoriban zaga hínottú loi zai héne héndilla Mog bagir torfóttu zulum gorí enár, miyalafuaindóre zulum gorí baade héndilla suri estemal gorí, héndilla hátiyar ókkol estemal gorí enár duniyaittú 60 zon foijjonto manúic ókkolóre e 9 lombor óite héndilla 5 lombor foijjonto héndilla sairgán zagattún tokoriban 60 zon maincóre duniyaittú cóhid gorí félaiyé. Añárar bái ain ek zon dui zon no, 60 zon foijjonto, tokoriban 60 zon foijjonto manúic ókkolóre Mog bagiye zulum gorí baade foroborti manúic inore guli mari de, héndilla suri estemal gorí zora di enár, héndilla toziya di enár manúic inore ki gorí félaiyé de, mari félaiyé de. Añárar bái enár hañsé hás gorí enár Mondur uttore ze hodún Murum fara asé, héndilla Murum ókkolóre yar age kainthúkkar torfóttun elan no goré, kintu 45 Press News asé de, ibár torfóttun héndilla kainthúkka ziín zimmadar ókkol asé, Mog bagi zimmadar, zibá kainthúkka hotá hoó de zimmadar asé, ibár torfóttu hoiyé de héndilla ziín Mondur uttore Murum ókkol asé, héndilla hono hában Nemretta, Nemrenna, Nemrettong, tin zagar foijjonto Murum ókkolóre héndilla hono hában hás gorí enár Siyonsori Murum fara asé, Baddaija Murum fara asé de hénnan, hás gorí enár, tar baade hono hában Hornappi Murum fara hoó de hénnan, tar baade Mazir fara ze ekkán Murum fara asé hénnan, ar héndilla Nemrenna héttun héndilla tokoriban 8 10 cán Murum farattú héndilla Murum ókkol loi zai ene héndilla 100-or uore Murum ókkolóre héndilla fottí farattú loi zai ene héndilla Mog bagir torfóttu dóri loi zai ene training der hoó de héndilla dahá zar. Ala Mog bagir torfóttu híinore dóri ene training der de híin zetómma bordac gorí no fare Murum ókkole zetómma social mediar mazé hotá híin tuli dóijje. Ala Mog bagir torfóttu no óde sóiyi báfe hotá híin hoó de héndilla dahá zar. Kiyólla buli hoilé 45 Press News asé de ibár torfóttu héndilla zetómma híinor babote dóijje kar kainthúkkar torfóttu héndilla juab diyé de héndilla dahá zar. Ziín Murum ókkol dóri enár héndilla Mondur uttore, ziín Murum ókkol dóri enár añára loi zai ene training didde asé, iínore kiyólla buli hoilé, ítarar zaga zobin, ítarar fara, ítarar sóli faribálla buli hoó na, security hísabe buli hoó na, añára uggúa hókumot, añára hókumotoré héndilla aró oinno oinno dhoilla bodhoilla hátiyar dóijje de party ókkole zetómma añárare giya goródde asé, hono hában maradara goródde asé, héndilla zar zar farare tete basai faribálla buli hoó na, zar zar farare tete sóli faribálla buli hoó na, héndilla security nizam hísabe gorí ene héndilla Murum ókkolóre Mog bagir torfóttu loi zai ene kéla ókkol cíkar buli hoó de héndilla hoó na, ítarare kainthúkkar torfóttu juab diyé de héndilla dahá zar. Añárar bái enár sáte sáte héndilla tokoriban yar agottú héndilla hono hában 45 Newsor torfóttu héndilla zetómma de duwa militaryr torfóttu héndilla 22 taríkka, 2024, 27 taríkka, duwa militaryre dóri ene héndilla hono hában cotto townor mazé héndilla Mog bagir torfóttu dóri ene zora diyé de híinor babote héndilla 45 Newsor torfóttu zetómma de dóijje tarare, toi ítara juab diyé de, Mog bagir torfóttu, kainthúkkar torfóttu juab diyé de, ki buli hoilé, Ziín Mog bagi ókkole duizon manúicoré, militeri ókkolore héndilla zorai di félaiye dé asé, kanunor hélaf ham goijjé dé asé, ítara héndilla ítarar foribar ókkolore, ítarar biçi fuaindóre héndilla, ítarar hándanore héndilla beci duk di diyé militerir torfóttu kanuni hélaf ham goijjé dé, tokolif diyanor zulum goijjé dé, hétolla buli hoiyóne tará bordac gorí no fari, foroborti Mog bagi ókkole ítarar femilire zulum goijjé dé, hétolla buli hoiyóne ítara guccáre bordac gorí raái no fari, ene héndilla taráre dóri ene héndilla zorai diyé buli hoiyóne héndilla Kaintukkar torfóttu héndilla juab diyé dé héndilla yó dahá zar. Hás gorí enar kintu sailé héndilla Mog bagi ziín zulum kaim ókkol goijjé yar age duizon militeri mazé zetór mazé zorai diyé mator yá fura duniya gawra tholtholar, yar age cót cót Rohingya ókkolore ek gator mazé 60 zon, 70 zon, 100, 150 manúic ókkolore héndilla suri estemal gorí gorí ene hátiyar dóri dóri mari ene héndilla zulum gorí zuan zuan mela fuaindóre hona homan gat gorí gorí golai zodi hínor honó hotá nai. Aziya duizon zetór mazé militeri maijjé, ala fura duniya ICJ foijjonto zodi tarálla buli hoiyóne bisar goríballa buli hoiyóne 45 Newsor torfóttun héndilla elan goijjé dé héndilla yó dahá zar. Baradar báiyain, hás gorí enar ehón íbar torfóttu news, íbar torfóttu hoódde ehón Arkanor mazé ziín Rohingya koumore zala fura goijjé, genocide goijjé, iín honó aziya honó militeri goijjé dé no, kintu foila yó 2012 mazé óite aziya tokriban 2025or bútore ziín hálot ókkol ehón soler dé asé, beggín héndilla Mog bagir torfóttun. Foila yó Mog bagi yó dé genocide goijjé dé, ehóno dé Rohingya koum ókkol ar zendilla honó haban dhoilla bodhoilla koum ókkol asé gorónor bútore, beggúnore zulum gorér dé hoóde Mog bagir torfóttu zulum gorér buli hoiyóne, híbar torfóttu héndilla juab diyé dé héndilla yó dahá zar. Aró sáte sáte héndilla Mog bagi zimmadar ókkol ziín asé, iínore héndilla kanuni hélaf, héndilla militeri ókkolore zulum gorér ar pablik ókkolore zulum gorér dé, héndilla Mog bagi zimmadar ókkolore dóri loi zaiyéne ICJ mazé faisala gorón sa, bisar gorón sa buli hoiyóne íbar torfóttu elan goijjé dé héndilla yó dahá zar. Baradar báiyain, aró sáte sáte héndilla Teknafor Baássara hoóde zaga hínanor mazé tokriban gotá háilla 2024or mazé héndilla uggúa faáror mazé, Teknafor Baássarar eriyar mazé uggúa faáror mazé héndilla kissú kissú manúic ókkol dalali gorí ene héndilla Malaysia, Thailand, Indonesia loi zaibálla buli hoiyóne kucíc gorér dé héndilla dalal ókkole manúic ókkol loi zai zai tokit gorí hénnan dóri manúic ókkol tulé buçor mazé. Héndilla hóbor fai baade héndilla Bangladecor BGBr torfóttun héndilla Sába mazé tará operation salai dé héçe bútore faár ibár mazé héndilla manúic ókkol asé buli hoiyóne ar dalal ókkol ar héndilla dahait ókkol asé buli hoiyóne héndilla acá gorí ene tará cubá gorí ene héndilla tará operation salai dé ibár mazé faár ibár mazé tokriban 17 zon foijjonto manúic ókkol tará log faiyé buli hoiyóne héndilla Bangladecor ziín honó haban fulic asé héndilla border guard fulic ókkol asé, tarár torfóttu elan goijjé dé, BGBr torfóttu elan goijjé dé héndilla yó dahá zar. Aró sáte sáte dóijje dé héçe bútore 15 zon foijjonto manúic héndilla 10 zon Rohingya ar fañs zon Bangladeshi buli hoiyé, ar dui zon already bodda bodda dahaitor sordar ókkol dóijje buli hoiyóne tarár torfóttu Bangladecor BGBr torfóttu elan goijjé dé héndilla yó dahá zar. Total manúic óilde 17 zon, héçe bútore 10 zon óilde Rohingya, ar fañs zon óilde Bangladeshi, ar dui zon óilde beci bodda moicór dahait. Ítara beci manúic ókkolore zibon mara goijjé, ar beci manúic ókkolore mari félai dé, ar beci maa boin ókkolore zulum goijjé dé héndilla bútore buli hoiyóne héndilla honó haban BGBr torfóttu elan goijjé dé héndilla yó dahá zar. Baradar báiyain, aró sáte sáte héndilla ehón Arkanor bútore zulum ogaira barai féler, barai féler ehón. Hás gorí enar Busidongor mazé yó héndilla aró tokriban héndilla sistem gorér, ze sistemor duara ehón ARSAye añára hátiyar dóijje dé party ókkol, freedom fighter ókkole zendilla hátiyar dóijje fucák findé dé asé, otóba ARSA nojuwan ókkole fucák findé dé, héndilla fucák ókkol ehón Mog bagir torfóttu uniform banaiyé nar, ítara nize baze uniform firi nar, héndilla farar mazé goli goli ene héndilla Rohingyar farar mazé héndilla ARSAr fucák ókkol fini fini enar, zai zai ene héndilla mane ki añára ARSA hoi hoi enar, héndilla zulum gora cúru goijjé hoóde héndilla yó dahá zar. Foila cúrur mazé yar age zetór mazé ARSAr loi ene honó ekkán mukabela gorí, héndilla añára dhoilla bodhoilla hátiyar dóijje party ókkol asé, tarár loi mukabela gorí zetór mazé athi ai no fara cúru goijjé, te ya abala ARSAr kosúr diba, kosúr dibálla buli hoiyóne héndilla Rohingyar farar mazé héndilla Rohingyar tabbecó mili enar, Mog bagi só héndilla mili enar, ARSAr uniform fini ene héndilla gorí ene, añára ARSA buli hoiyóne héndilla Rohingya hotá hoi hoiyóne héndilla maa boinor uore mala dóra gorér, ar cúna fati ziín asé inore dahati gorí gorí loi féler buli hoiyóne héndilla honó haban Busidong townottu uggúa fuaye hóbor zanai dé héndilla yó dahá zar. Baradar báiyain, aró sáte sáte héndilla kissú ARSAr báiyain ókkole héndilla, ARSAr fuain ókkole kissú héndilla Bangladecor refugee campor mazé héndilla raitta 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 zai ene héndilla kissú manúic dóra fore buli hoiyóne hátiyar loi ene héndilla Lappan 8 W zibá block asé, zibá 8 lombor block asé, ibár mazé 8 W hoóde zaga hénanor mazé zai enar bollok íba zaiyóne hás gorí ónor héndilla Ruáingar gór kanamma goli ónor uggúa Ruáingare héndilla baffa nomás foitto giyé karon héndilla mela góramma mela banaicíl, hítarare maradara gorí uggúa juan mela banaicíl, ibáre maradara gorí ónor héndilla RSO torfóttu héndilla cúna rufa ar tiañ foicá dahati gorí loi giyé buli hoódde héndilla dahá zar. Ar ítara cúna fati dahati gorí loi giyé, loi giyé ar zin gura uggúa masum bacca héndilla uggúa abiyata uggúa mela fare, juan mela fare, bicí maradara gorí théng thung fari di félaiye, ar théng ore fari félaiye hoódde héndilla yó dahá zar. Te maradara bái, hás gorí refugee camp ot zin yudara ókkol asó, ar refugee camp ot zin zimmadar ókkol asó, ar Ruáinga zin hátiyar de ze party ókkol beggín ettefak óiye, ar hás gorí refugee camp or mazé héndilla mamela no goríbo, ar héndilla maradara gorédde héndilla ínore dóri anar, héndilla zin zimmadar ókkol asé, héndilla RSO zimmadar, RSO zin oinno oinno party ókkolor zimmadar, oinno oinno party ókkol héndilla zodi zetará maijjé hítara dóri anar héndilla bisar gán goríbo buli anar, ar hítarare dóri anar ze cúndor gorí anar fura duniyare muúntu loi anar héndilla action gorí loiba buli anar añára ki gorí acá gorí. Te maradara bái, aijja ar hóbor eddúr, onora faredde video beci share goríba. Ar ze bái ende subscribe no gorá faredde subscribe goríba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.